Reka Sava, Beograd. Na veslu priča. Zeleno i brown. Koje su ti boje oči? Kao kad pomešaš šumu, ali kao kad pomešaš i drveće i lišće. Drveće sa svim onim godovima unutra i lišće sa svim onim sitnim žilicama. Koje su mi boje oči? Kada sam se rodila, moja mama je tati javila da imam oči boje Neretve. Zeleno sa jedne strane, a opet kao da mu se dodaje nekakva brown. Kakve su to bile oči u tom trenutku, mama nije mogla potpuno da objasni tati u hladnom foajeu porodilišta. Tada majke nisu odmah kačile svoje fotografije i fotografije dece na mreže. Tada se dešavalo upravo suprotno. Mame bi se previjale preko terasa porodilišta i mahale svojim muževima. Mame tada nisu bile nalik Michael Jacksonu koji je izbacivao svoju decu kroz prozor. A tada su tate slavile. Slavili su i pili su pivo, zelene i brown boje. Uvek kad sam bila mala pitala sam se koje pivo tati da kupim. Da li zeleno ili brown. Da li je bilo neke razlike, pitala sam se i gledala pomno dok je tata sipao pivo u kriglu. A pivo nije bilo ni zeleno ni brown, već neke potpuno druge boje. Zeleno i brown od uvek su bile boje koje sam volela i kojima sam i gledala svet. Mada, u vrtiću govorile su mi drugarice, ne postoji nešto kao zeleno-brown oči. Ja sam se na njih ljutila i govorila im da moja baka, bivša učiteljica, zna bolje i da je ona meni otkrila tu reč. Takođe, ta ista baka pričala mi je bajke o zelenim šumama sa brown velikim drvećem, o tim nekim šumama u koje idu obavezno 3 brata. Ta 3 brata tamo sreću jelena, u kome je jarebica, u kome je ždral, a u ždralu je golub, a u golubu je vrabac, koji drži tajne ključeve od nekog velikog dvorca u kome je princeza koja će, kada je princ poljubi, otvoriti svoje zeleno-brown oči. Zeleno-brown je i Zvezdarska šuma, ona pored koje živim. Ona privilegovana da je u velikom gradu i da sugrađani mogu tamo da instagramuju svoje roštilj kobasice, da mogu da snimaju divlje pse. Zbog toga me baka nikad nije puštala samu u Zvezdarsku šumu kad sam bila mala. Ne samo zbog tih divljih pasa puštenih sa lanaca i zbog momaka, takođe divljih, koji piju pivo zeleno i brown. Ne samo zato, nego zato što je znala da će me to mesto potpuno opčiniti prvi put kad odem tamo, na vrh Beograda, da neću hteti nikada da se pomerim odatle, jer na vrhu Beograda bliže si zvezdama, bliže si i mesecu, a svi mi znamo kako mesec utiče na devojke, pogotovo one koje su dovoljno odrasle da više ne veruju potpuno u bajke. A sada ta velika devojčica može da ide u tu veliku šumu i da se konačno i sretne i sa tim divljim psima i sa divljim dečacima. A može i da popije i pivo, i zeleno i brown. Ana Vučković rođena je 1984. godine u Beogradu, pisac je, novinar i dramaturg. Objavila je 3 romana i zbirku priča. Dobitnik je nagrade Borislav Pekić za mlade talente. Novinarka je Radio Beograda 2 i 202. Talasasti, retro DJ sa Zvezdare.